فلما بلغ الغاية غرق قطبه. Maka samangsana dâpa' pasèra ka'dissa' èngghi Ahmad ibnu Abil Hawari. Al-ghayata dâ' ka punca', gharraqa maka manyellem pasèra ka'dissa' èngghi manyellem ka tasè', ka songay. Pasèra Ahmad ibnu Abil Hawari kutubahu dâ' ka bânnya'-bânnya' kètabbhâ ka'dissa' Ibnu Abil Hawari. Wa qala bân adhâbu pasèra Ibnu Abil Hawari, "لم أفعله تهاونا ولا استخفافا بحقك." Ta' alako pasèra sèngko' hu dâ' ka manyellem. Tahawunan karna ngènthèngngaghi, wala istikhfafan bân bhunten karna ngènthèngngaghi bihaqqika kalabân hakka bâ'na. Walakin talabnal hidayah fahassaltu. Tatapè nyoprè pasèra kaulâ al-hidayah dâ' hidayah, fahassaltu maka ngasèllaghi kaulâ, fastaghnaitu anka bih, maka ngala' cokop pasèra kaulâ anka jhâu dâri sampèyan bihi kalabân èsa talab al-hidayah. È dâlemma ka'dinto èberri'i catatan kaki. ذكره أبو نعيم في الحلية، الحلية حلية الأولياء، باختلاف في اللفظ. فقال: حدثنا محمد بن الحسين قال: سمعت محمد بن عبد الله الطبري يقول: سمعت يوسف بن الحسين يقول: طلب أحمد بن أبي الحواري atau حواري العلم 30 سنة، 30 tahun. فلما بلغ الغاية حمل كتبه إلى البحر. Èsambi ka tasè'. فغرقها, ditenggelamkan. وقال: يا علم، hi èlmo, لم أفعل هذا لك تهاونا بك ولا استخفافا بحقك. Ko' ta' alako rèya ka bâ'na èlmo, kèng ngènthèngngaghi ka bâ'na. ولكن كنت أطلبك, engko' nyoprè ka bâ'na, لأهتدي بك إلى ربي, kaangghuy ollè pètodhu dâ' ka Allah. فلما اهتديت بك إلى ربي, pan engko' ollè pètodhu nojjhu dâ' Allah kalabân sabâb bâ'na. استغنيت عنك, engko' la ta' bhuto ka bâ'na. La dâpa' dâ' ka masèttonga dâ' ka ajunan Allah. فإن قلت, maka lamon adhâbu pasèra sampèyan, هذا إضاعة مال. هذه dhinèng panèka amowang kètab nèka, إضاعة مال, panèka ya'-nyèya'aghi arta. Bu ta' ollè rè pas kèng arta èwang-buwang. Secara hukum fikih, maka ta' ollè, kan. قلت, adhâbu kaulâ, لعله, mè'-amè' saongghuna ka'dissa' èngghi kajhâdhiyân, كان panèka bâdâ فيها panèka dâlem ka'dissa' qissa atau إضاعة مال شيء ponapa sèttong-sèttong لا يرى ta' nèngalè pasèra ka'dissa' Ahmad تعديه dâ' ka ngalèbâdhi bâtessa ka'dissa' èngghi syai', atau kitab إلى الغير dâ' ka rèng laèn. Mon sampèyan ngoca' nèka idha'atul mal, kaulâ ajâwâb, ada kemungkinan nèka la èangghep kètab nèka la ta' kèra amanfaat. Adâ' manfaat ka orèng laèn. Mon la tadâ' manfaat ka orèng laèn, maka èbuwâng ta' masalah. Ta'addi. عدم تعديه إلى الغير. وقد روي نحو هذا عن سفيان الثوري الإمام. Bân ongghu-ongghu èriwayataghi نحو هذا ponapa saompamana panèka. Kissa. عن سفيان الثوري, dâri Sufyan Ats-Tsauri al-Imam, sè dhâddhi imam. Imam As-Sufyan Ats-Tsauri ka'dinto termasuk muassisil madhab. Cuman madhab ta' dâpa' ka kaulâ bân panjhennengngan akadhi madzhabul arba' nga' nèka karena morèd-morèdda lo' bisa mempertahankan kaidah-kaidahna beliau. Alimun. أنه أوصى بدفن كتبه. Saongghuna pasèra Sufyan Ats-Tsauri al-Imam, أوصى panèka wasiat pasèra èngghi Sufyan Ats-Tsauri al-Imam, بدفن كتبه kalabân amendem bânnya'-bânnya' kètab Sufyan Ats-Tsauri. وكان bân bâdâ pasèra Sufyan Ats-Tsauri nadama panèka kasta pasèra Sufyan Ats-Tsauri على أشياء ing attas bânnya'-bânnya' parkara كتب sè anolès pasèra Imam Sufyan Ats-Tsauri ها dâ' ka asya' عن الضعفاء tentang bânnya', dâri bânnya'-bânnya' orèng sè dhaif. وقال bân adhâbu pasèra Sufyan Ats-Tsauri, حملني عليها شهوة الحديث. Amèkol nèdhâ ka kaulâ عليها ing attas sè èngghi كتبها, anolès asya'. شهوة الحديث, ponapa syahwatta hadis, anyarèta'aghi hadis. Jadi beliau nulis banyak sekali ilmu hadis, tapè hadis ka'dinto èpondhut dâri du'afa. Orèng-orèng sè ta' kowat è dâlem ghâbây hojjah, an fulan, an fulan. Bâdâ sè dhaif, bâdâ sè dhaif. Akhèrra tang kètab arèya pendem. Atau bânnè tang kètab hadis. Tang kètab pendem. Karena banyak dari kètab ka'dinto ternyata nolès karena mangkat dari syahwatul hadis. Ma'lè banyak karangan. Syahwatul hadis ma'lè banyak karangan. Padahal èkassa banyak dari hadis-hadis dhaif atau dari rijalul du'afa. Tokoh-tokoh sè dhaif. Faka'annahu, maka ta' pas Imam Sufyan, lamma asura alaihi tamyiz, samangsana malarat alaihi ngatasi Sufyan Ats-Tsauri, at-tamyizu, ponapa abhidhâ'aghi baina sahihi wa ghairihi, è antarana hadis sè sahih wa ghairihi bân laènna hadis èngghi sè sahih, ausa. Maka wasiat pasèra ka'dissa èngghi Sufyan Ats-Tsauri, an tudfana kulluha. Dâ' kodhu èpendem ponapa kutub, kulluha sakabbhiyânna kutub. Artèna di antara karangan beliau bâdâ sè sulit dibedakan sè kamma hadis sè sahih bân sè dhaif. Gara-gara itu la pendem kabbhi. Pendem kabbhi kèto, Pak. Nèka ruwiya an Sufyan Ats-Tsauri al-Imam. Anapa mè' èpendem? Nèka bukankah nèka idha'atu malin? La'allahu kana fiha syai'un la yura ta'addiyahu ilal ghair. Tadâ' manfaat ka orèng laèn. Wah, bahkan mabahaya. Mon sè kaghuna Sufyan Ats-Tsauri nèka dianggep mabahaya. Menurut kisah. Au anna hadza min babi ilqa'iha lis-safina al-amwala raja'an najah. Otabâ anna hadza sangkona ponapa panèka. Amowang arta nèka. Min babi ilqa'i ahli safina al-amwal, dari bab amowangnga ahli parao. Al-amwala, dâ' ka bânnya'-bânnya' arta, raja'an najah, karena rep-arepan salamet. Nèka perbandingan. Akadhiyâ kissana Nabi Yunus alaihissalam. Di kisah Nabi Yunus alaihissalam, bukankah mereka membuang harta-harta mereka dâ' ka laut? Apa napa? Kapella cora' karemma. Mon pas kèng pagghun berrâ', karem. Maka nèka amowang arta kaangghuy salamet. Bisa jadi, anapa mè' èbuwâng, tako' fokus ka kètabbhâ. Padahal satèya la bâktona kaangghuy fokus dâ' ka ajunan Allah. Dhâddhi, kemungkinan kedua, nèka ta'wilan dari Imam Ibnul Mulaqqin. Memahami kenapa nèka idha'atul mal. Sè pertama, karena dianggap adamut ta'addi lil ghair atau ilal ghair. Tidak ada manfaatnya yang akan di kètab nèka la tadâ' manfaatnya ka orèng laèn. Maka wis dibiarkan, dibuang. Otabâ ka'dinto, mon pas ètegghu', abâ' ta' salamet. Lemma fokussa. Padâ bân orèng nompa' parao, rang-bhârâng bânnya' ghâllu èbuwâng ma'lè salamet. Nabi Yunus sampè' sè èontallaghi. Wa aina dzalika min gharqin nafsi fi bahrir rukun ilal ma'lufatil munafiyah li safa'idz dzikr. Bân panèka è ka'dimma. Dzalika tènèng ka'dissa amowang arta atau ki kètab-kètab, min gharqin nafsi, dâri nyellemmaghi abâ' jiwa, fi bahrir rukun, è dâlem lautan kaantengan atau sandaran, ilal ma'lufatil munafiyah, dâ' bânnya'-bânnya' parkara sè èkasennengngè, al munafiyah, sè matadâ' ponapa ma'lufat, li safa'idz dzikri, è ka'dhi' bersèna dzikir. Wal iltija', bân nyandar ilallah, dâ' ka Allah, fi fasihi abwabil fikr, è dâlem lowassa bânnya'-bânnya' labângnga pamikiran. La siyama bi lebbi idza khafa, nalèkana tako' orèng fawatal aula, fawatal aula, dâ' ka eppot sè lebbi utama, bil istighali, kalabân ngarepot, bihi, kalabân ka'dissa èngghi bhârâng. Fayakunu, maka bâdâ itlafuhu, ponapa marosak bhârâng amal arta nèka, lidzalika, è ka'dhi' ka'dissa èngghi ma'lè masalamet abâ', min babi rudduha alayya fatafiqa mashan bis-suqi wal a'naq. Panèka dâri bab dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Rudduha alayya." Mabâliyâ madâtengnga bâ'na kabbhi dâ' ka bânnya'-bânnya' jhârân, alayya ing atassa sèngko'. Fatafiqa mashan bis-suqi wal a'naq. Maka dhâddhi pasèra Nabi Sulaiman mashan dâ' ka angetthok, Bis-suqi kalabân soko, wal a'naqi bân bânnya'-bânnya' lè'èr. Kissa ka'dinto bâdâ neng surat As-Saff. Yuqalu, Nabi Sulaiman alaihi salam, è sèttong sa'at, beliau ka'dinto, è sèttong sa'at beliau ka'dinto cè' sennengnga dâ' ka jhârân. Semua raja sè senneng kaangghuy menaklukkan tempat-tempat sè jhubâ', baik-baik kafir otabâ samacemma, ka'dinto mastè senneng jhârân theng-ghântheng kaangghuy èpèlè dhâddhi tunggangan nalèkana paperrangan. Nabi Sulaiman negara, ka'dimma beliau sering menaklukkan daerah-daerah kafir. Kemudian sèttong sa'at Nabi Sulaiman madâteng è dâlem kissana 1000 jhârân, mulai dâri ghu-lagghu. Neng bâkto ka'dinto, beliau ka'dinto, kewajiban sholat ghu-lagghu bân lem-malem. Laèn bân kaulâ panjhennengngan lèma' bâkto. Ghu-lagghu lem-malem wajib asholat. Nyoba jhârân ka'dinto saghândhengan, coba saghândhengan, coba sampè' bâkto sholatta para' tadâ'. Sè asar. Takerjhât. Akhirnya Nabi Sulaiman asholat, marè sholat, "Rudduha alayya fatafiqa mashan bis-suqi wal a'naq." Èbelli kabbhi 1000 onta nèka. Èbelli kabbhi. Ka'dinto min babi nèka, min babi ilqa'i ahli safina al-amwal raja'an najah. Kaangghuy mafokus dâ' ka ajunan Allah, nèka parkara aganggu ternyata. Kaangghuy mafokus dâ' ka ajunan Allah nèka aganggu. Maka ka'dinto, kenapa sè sesuai seharusnya kalabân hokom fikih idha'atul mal ka'dinto ta' ollè? Nèka kenapa seperti beliau Ahmad ibnu Abil Hawari atau Imam Sufyan Ats-Tsauri? Nabi Imam Sufyan Ats-Tsauri ka'dinto jelas ka'dinto karena tako' bâdâ bahayana Nabi, beliau ka'dinto kongang sè nomer dua, min babi ilqa'i ahli safinah al-amwal raja'an najah. Ai, kaangghuy ar-rukun ilallah. Al-iltija ilallah fi fasih abwabil fikr. Bâlè, ma'lufat, sebetulnya kitab nèka ma'lufat, parkara sè èkasennengngè. Tapè munafiyah, karena dâ' ka beliau nèka aganggu. Kaangghuy safa adz-dzikr wal iltija ilallah. Wa ruwiya annahu kana bainahu wa baina Abi Sulaiman ad-Darani aqdun bi annahu la yukhalifu fi syai'in ya'muruhu bih. Bân èriwayataghi annahu ponapa saongghuna Imam Ahmad ibn Abil Hawari. Kana panèka bâdâ, bainahu panèka è antarana Ahmad, wa baina Abi Sulaiman Ad-Darani, bân è antarana Abi Sulaiman Ad-Darani. Ad-Darani jhân ghellâ' termasuk ghuruna, otabâ orèng sè èkabhâreng. Aqdun ponapa sèttong akad. Bi annahu kalabân saongghuna kalakowan la yukhalifu panèka ta' abhidhâi, pasèra ta' kèra abhidhâi, pasèra Ahmad hu dâ' ka èngghi Ad-Darani, fi syai'in èlem sèttong-sèttong ya'muru sè amakon pasèra èngghi Ad-Darani hu dâ' ka Ahmad bihi kalabân syai'. Ada kesepakatan, dân kaulâ ponapa saos sè èparènta sampèyan dân kaulâ mestè noro'. Oke. Faja'a yauman wad-Darani yatakallamu fi majlisi. Maka dâteng pasèra Ahmad ibnu Abil Hawari. Yauman èlem sèttong arè, wad-Darani bân halè dhinèng Imam Ad-Darani atau Syekh Ad-Darani, yatakallamu panèka adhâbu pasèra èngghi Imam, Syekh Ad-Darani fi majlisi neng è majlis ka'dissa' Ad-Darani. Yakni adhâbu neng majlis parappa'na ngajhâr. Faqala, maka adhâbu pasèra Ad-Darani. Faqala, maka adhâbu pasèra Ahmad. Inna tannur, saongghuna ponapa tannur. At-tannur, manabi lambâ' ka'dinto, orèng aghâbâyâ roti andi' perapian, èngghi napa bahasana kita? Manabi èngghi tempat patana'an, tapè è attassa ka'dinto kaangghuy anona roti. Tannur, anona apoy. Inna tannur, saongghuna perapian, atau perapianna roti, atau pemasakanna roti. Qad As-sajarah panèka ongghu-ongghu odi', ponapa ghi' tennor. Fabima, maka kalabân ponapa, ta'muru, amakon pasèra sampèyan? Dhâbuna Ahmad dâ' ka Ad-Darani. Nèka la marè èodi'i apoyya sè bâdâ neng è tomang. Jhâ' bhâsana kita tomang, tennor kan itu untuk perapian roti. Apoyya la pon marè èodi', makona napa panjhennengngan? Parpangajhâr. Falam yujibhu, maka ta' ajâwâb pasèra èngghi Ad-Darani hu dâ' ka ka'dissa' èngghi Ahmad. Faqala tsaniyan. Èkon-pakon ngodi'i nèka sabellumma berarti. Èpakon ngodi'i dâ' ka parapiyan tomang kaangghuy anu roti. Nèka la marè tempat anu roti biyasana tadhor, ghi tomang mon. La marè èodi'i, èkabâlâ. Nèka la odi' makona ponapa, ta' èjâwâb. Faqala tsaniyan. Maka dhâbu Ustaz Ahmad tsaniyan dalam sè nomor dua. Wa tsalisan, bân sè nomor tello'. Du kalè ta' èjâwâb, tello' kalè dhâbu polè, pakon ta' èjâwâb. Falamma alaha alaihi. Maka samangsana alaha, alaha ka'dinto, innallaha yuhibbul mulihina fid du'a. Al-mulihin, ta' bu-ambu. Sakalèyan ta' marè, du kalè ta' marè, tello' kalè ta' marè, èlang-ulang mola. Èngghi bahasa kita, alaha, nyerocos napa? Mendesak bahasa lagi. Intina alaha nèka alang-ulang dan nèka. Falamma alaha alaihi, maka samangsana mendesak pasèra Sayyidina Imam Ahmad alaihi, Syekh Ahmad alaihi ing attas Ad-Darani, ka'annahu qad daqa qalbu. Adâ' kantha pasèra Ad-Darani, qad daqa panèka ongghu-ongghu sempit, qalbuhu ponapa atèna èngghi Ad-Darani. Busen lè kèdhing ghâto, sè perpang abu-dhâbu, lalu pa' molang dâ' nèka. Salah secara tata krama mungkin. Mungkin karena madâpa' nèka tako' penting. Mungkin tako' penting dhuli madâpa'. Pegghel, jhâ' lang-ulang, perpang ta' èjâwâb, èulang to. Faqala lahu, kan biyasana busen. Dâ' nèka. Faqala, maka adhâbu pasèra Ad-Darani lahu, è ka'dissa' Ahmad, "Idzhab faq'ud." Mangkata sampèyan faq'ud, maka toju' sampèyan fi dalam ka'dissa' tannor. Mangkat toju' la. Tsumma taghafala wastaghala anhu sa'atan. Maka karè-karè taghafala, takalèndhi loppa pasèra Ad-Darani, wastaghala bân ngarèpot Ad-Darani anhu dâri Imam, dâri Syekh Ahmad sa'atan, è dâlem sawek pas loppa tentang dhâbu ghi' bhuru. Dhâbu, loppa dâ' ka dhâbu ghi' bhuru. Tsumma dzakarahu, maka karè-karè enga' pasèra Ad-Darani hu dâ' ka Syekh Ahmad. Faqala, maka dhâbu pasèra Ad-Darani, "Utlubu Ahmada." Nyarèya bâ'na kabbhi Ahmad dâ' Ahmad. "Fa innahu fit tannur." Maka saongghuna pasèra Ahmad fit tannur panèka bâdâ neng è parapiyan atau neng tomang. Li'annahu, karna saongghuna kalakowan, li'annahu, karna saongghuna Ahmad ala aqdin panèka ing attasè parjhânjhiyân, alla yukhalifani, nyatana kodhu ta' abhidhâi Ahmad ni dâ' sèngko'. Fadhahabu ilaihi. Maka mangkat pasèra kabbhi morèd ilaihi dâ' ka Ahmad, fa idza bihi, maka tao-tao bihi, panèka kalabân Ahmad jalisun dhinèng toju' fit tannuri è dâlem paapoyan, lam yahtariq minhu sya'ratun. Ta' katonon minhu dâri Ahmad sya'ratun ponapa sèttong bulu. Nèka muhaqqiq ghânèka Mustafa Abdul Qadir Atha. Aberri' catetan kaki. La yajuzu fil Islami an ya'qidal insanu bainahu wa baina akhar aqdan yaltazimu fihi adamal mukhalafah bi suratin daimah. Faqad qala Rasulullah, "Innamat ta'ah fil ma'ruf." Ta' ollè dâlem Islam orèng nèka ngala' parjhânjhiyân ta' kèra abhidhâi apa'a bhâi. Karna to'at nèka kodhu è dâlem parkara sè bhendher. To'at nèka kodhu è dâlem parkara sè bhendher. La'allahu, bân ka'dinto secara hukum bhendher. Secara hukum bhendher. Tapè la'allahu, mon pas èajhâk ka ma'siyat ta' kèra ghellem. Jelas, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Karna yakinna beliau ka'dinto ta' kèra èajhâk dâ' ka ma'siyatan. Apapun sèra bhâi, mon nèka sala, ta' nèka. Cuman nèka mangkat dâri keyakinan nèka. La'allahu. Karna secara, no, ka'dinto secara hukum lakar, la ta'ata fi makhluqin. Orèng aobhâr ka'dinto termasuk jhâlân kamaksiatan. Tapè dâri keyakinan la'allahu. Èngghi ternyata nèka pas ta' katonon lekka. Ghi sèttong, ghi terkadang saka'dinto jhughân. Ajaran Rasulullah pernah kisah-kisah ketika itu. Kisah-kisah ajaran Rasulullah yang semirip ketika itu. Akadhi pernah du'aaghi, apa ghi ta' cè' samèna. Ghi intina, la ta'ata fi makhluqin fi ma'siyatil khaliq, bân lain samacem. Cuma ka'dinto dâri Ad-Darani, ka'dinto perpa'an dhaqa alaihi qalbuhu karna moli alaha Ahmad. Sedangkan Syekh Ahmad ka'dinto ngala' parjhânjhiyân akadhi ka'dinto ta' kèra abhidhâi bân lain samacem. Wis. èberri' kaajaiban sareng Kanjeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, toju' nèka ta' tobat. Dhâddhi, mon sampèyan jhâ' bâdâ nyoba. Lagi terbakar. Wa ruwiya an Sa'id bin Abdul Aziz Al-Halabi, qala, wallahu ta'ala.